sihat tu. Badan nyoe nyang ka tuha nyoe bapak kau bukan laén nyoe. Hana daya upaya ni nyoe. Biôh dah kerja. Lagèe nyan. Na asma na nyoe. Aneuk muda. Kamoe gampông di Labuhan Haji aneuk muda cit. Nyoe na ureueng tuha dah yuo. Bèk inoe. Paék taboh tunjuk. Oh. Urusan ureueng tuha peue? Peumanoe. Nyang muda-muda peukapan. Peuseumayang. Pakon bak ureueng tuha nyang muda-muda? Karena ureueng tuha nyoe ka sép hék awai. Tinggai tanyoe teuh. Makajih tanyoe aneuk muda bèk beungèh teuh. Ureueng tuha teuh abéh-abéh peurintah, abéh-abéh peurintah tanyoe. Ureueng tuha tanyoe ka awai keu peurintah cit. Sebab nyoe peurintah nyoe peurintah seubeutôi jih peurintah nyoe kan peurintah berantai namanya. Ureueng tuha tanyoe jinoe peurintah lé ureueng tuha jameun. Ureueng tuha jameun dipeurintah ureueng tuha jameun, ureueng tuha jameun dipeurintah ureueng tuha jameun, ureueng tuha jameun dipeurintah lé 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 ureueng tuha jameun, ureueng jameun dipeurintah lé ureueng jameun nyan dipeurintah lé ureueng jameun jih, kemudian ureueng jameun jih dipeurintah lé ureueng jameun, kemudian dipeurintah. Hah? Jadi, Haman, dia itu menengok setiap bulannya orang datang menziarahi Ka'bah. Jak u Ka'bah, na nyang jak umrah, na nyang jak tawaf, na nyang jak ziarah, ada yang membawa hadiah lain sebagainya ke Ka'bah. Timbul dalam ulèe Abrahah watèe nyan. Meunyoe dubnoe ramé ureueng sabe-sabe inan di kota Meukah, meunyoe tapeugöt Ka'bah laén beusama lagèe Ka'bah nyan, tatarek awaknyan keunoe bak tanyoe, sungguh le that itamong péng tanyoe. Tarek pajak mantong 2,5%, 12% mantong bèk rayeuk-rayeuk. Eh? Jadi watèe nyan dipeugèt proposal oleh Abrahah kepada Raja Habasyah. Nyoe peluang besar, Tuan Raja. Kita bikin satu tempat ibadah yang lebih baik, lebih bagus daripada Ka'bah, supaya orang di Mekah, orang di penjuru dunia akan datang mengunjungi tempat ibadah kita. Keuntungannya akan kita raup sama-sama. Raja watèe nyan ipatéh, karena Abrahah nyoe adalah kepercayaan daripada Raja Habasyah. Akhirnya, ibu bapak, dikucurkan dana. Peugöt keu watèe nyan satu buah gereja di Yaman. Yang gereja itu besarnya hampir sama dengan Ka'bah dan bentuknya pun hampir sama dengan Ka'bah. Nyang saboh riwayat peugah meunan. Dah. Oh lheueh proyek nyang terjadi, ketika peresmian, ka siap, singkat cerita, dipeugöt begitu cantik, luar biasa. Pokok jih meunyoe ngon Ka'bah, meunyoe keu lagak, talo Ka'bah ngon bangunan nyan. Tapi meunyoe keu beureukat, hana hôi wéh, teutap bak Ka'bah. Maka jih kakak ibu droe ban bandum, lagak ramé gob, beureukat nyang kureueng. Lagak ramé le nyang lagak. Le nyang lagak. Tapi keberkahan itu sedikit. Usia banyak yang panjang, tapi yang mencapai usia yang berkah sangat sedikit. Ilmu banyak yang tinggi, tapi yang mencapai ilmu yang berkah, bermanfaat bagi umat dan diri pribadinya itu sangat minim. Sangat minim. Maka jih tanyoe nyoe kakak ibu jangan tertipu dengan kulit luar. Bèk tertipu dengan kulit luar. Walaupun tabloe bajèe bak serba 35, tapi kualitasnya sama dengan baju yang lain. Apa kita malu? Kita malèe sôk bajèe lé limoh. Nah, lagèe nyan. Dah, jangan tertipu dengan kulit luar. Lagèe nyoe keu Abrahah. Watèe nyan lheueh ipeugöt Ka'bah, gereja itu, di hari peresmiannya diundanglah pembesar-pembesar di Yaman. Kemudian duduklah ketika itu. Boh pengumuman lé Abrahah. Wahai saudara-saudaraku semua yang hadir di sini, ketahuilah oleh kalian bahwa Man, oh, bahasa Indonesia, Abrahah Teungku, mapa kuteupeue nam tom meurumpok lôn jih. Deungoe tom peue nyang lôn kheun. Dak kukheun bahasa Arab dah, dak teupeue cit awak nyoe. Dan lheueh lôn pih hana jeuet bahasa Arab. Saudara-saudaraku sekalian, perlu kalian ketahui, ini tempat peribadatan di Jazirah Arab yang paling bagus untuk saat ini. Tak ada yang sanggup menandinginya. Nyoe tujuan kamoe meupeugöt nyoe hana laén, agar orang yang berziarah ke Mekah untuk menengok Ka'bah, maka hati mereka akan berpaling ke tempat ini. Tujuan lôn hana laén, akan lôn jok fasilitas yang baik untuk awaknyan, Untuk apa menengok Ka'bah, menziarahi Ka'bah, bahwa itu bangunan kuno, bangunan zaman dulu, tak ada manfaatnya. Meunyoe keunoe, mata mangat, pikiran tenang, maka ilôn peugöt nyoe hana laén agar tertarik orang-orang yang datang ke Mekah untuk hadir ke tempat saya ini. Watèe nyan lam kawan nyan na dua droe ureueng Mekah. Maka sakét that até. Dak tanyoe dah. Dak tanyoe dah. Tajak bak gampông laén, ipeugah keu gampông tanyoe. Ikeuneuk peureuloh gampông tanyoe. Man tapeudiyeu. Ha. Bila tanyoe orang kampung sejati, tak akan tersenyum kita ketika itu. Tetap tapeuteun. Ilah daya mita cara nyang bèk maté. Dah? Ka lheueh pidato Abrahah, ya. Na dua aneuk muda inan, adék abang ni. Gah bak adék ilèe abang ni, "Dek, nyoe hana peue tapeudiyeu. Habéh gampông nyoe." Jadi kiban jih, bang, teuk malam tacèt laén Ka'bah, gereja. Ngon peue tacèt, bang? Ngon cèt nyang hana ipeubloe bak keudè. Maksud bang, teunang dong kah? Enteuk bang ka teupeue cèt peue. Beurangkat jih u pasar, dia beli makanan, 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 banyak dia beli makanan. Sore itu dipeusapat inan bak rumoh, bak teumpat penginapannya. Nyoe dek, tapajoh dua tanyoe. Le dak bang, untuk tapeugèt cèt. Maksud bang, nyang ka iteubiet nyang keunyan cèt. Meunan. Aju. Aju kaseb trok, ka saboh-saboh tu napah bang, ilôn ka hai beurat lé bang. Tapi yo siat ilèe. Iteubiet nyan ka tamah lom. Na trép nyan sakét pruet adé. Bang, nyoe ho. Na kupeuduek ember likot lam nyan ju. Bèk kaboh laén. Nyang keunyan kuolah tu. Buh lé saboh tumpôk. Keunyan likot nyan bang. Nyan adék idong. Bang, rak tikan tima malam nyan itu cèt. Malam nyan lakèe meu'ah gak kuto bi ulôn peugah haba. Lakèe meu'ah beu kuto, kuto, nyang ma kuto. Soe nyang ka meuteumé kué pajoh ju. Dah. Ipeuteungoh keunoe bak leuen, iboh ie biôk ilawok. Seram, teram. Kacok glok. Kah saboh, bang saboh. Ikah cèt bagian luwa, bang cèt bagian dalam. Aku bak nyang putéh-putéh ju, putéh-putéh ju, cèt. Mah hana mubèe teungku, bak tanyoe mubèe, bak awaknyan han. Pakon bak awaknyan han? Até awaknyan teubang. Teubang, meunyoe tanyoe ka bergelimang di dalam nyan kakak hana bèe lé. Sama lagèe ureueng peuék karèt lam moto. Tahu kalian karèt? Karèt. Peue karèt? Basa tanyoe karèt. Ah, geutah. Geutah tahu? Bèe geutah ya, meunyoe tanyoe i likot moto bèe geutah. Putôh bulèe idong tanyoe. Ya kan? Bèe. Tapi awak nyang peuék karèt na mubèe geutah? Meulapoh-lapoh hai lam geutah. Hana bèe, pakon cit kainan. Adika, maka jih, apabila seseorang itu berbaur dengan sesuatu, maka dia akan menyatu dengan sesuatu itu. Kalau seandai tanyoe meungon ngon ureueng maksiet, hana taté tanyoe nyang ka tamaksiet. Meunyoe tanyoe tameungon ngon ureueng gèt, seiring waktu berjalan akan baik juga perilaku kita. Tak kita sadar itu. Lagèe nyan lagi. Sebab ngon peue nyang biasa tanyoe, ngon nyan tanyoe menyatu. Meunyoe tanyoe meungon ngon awak meujudi, ah, preh-preh, tanyoe-tanyoe ikot meujudi. Phôn tes, ka ujoe. Óh lheueh nyan meu'en, talo, óh lheueh talo, pasoe lom. Sebab judi nyoe kalau menang bikin ketagihan, kalau talo peunasa. Padit ramé keuluwarga hanco ngon sebab judi. Hana taté. Barô-barô nyoe di Aceh Timu, rekannya sendiri ngon akrab, dia bunuh. Untuk apa? Karena untuk tôb péng paket nyang ka dipakai untuk bloe slot. Kayaknya adék-adék lôn nyang na dalam lagang. Ka jeuet piôh. Peulom nyang awak nyoe gohlom meukawen. Nyoe meumai. Meunyoe lalée gobnyan tuha singoh. Hana teumé inong awak nyoe. Meunyoe tuha u jeuet cok keu bijéh. Hana payah kusambong lé. Awak meuteun napah-napah bak ipreh tasambong. La ilaha illallah. Eh, kan? Adik, coba kalian perbaiki diri kalian baik-baik. Jangan berjudi, tak akan menang kalian. Tak akan kaya kalian dengan judi. Andai-andai nyan bék na, geutanyoe udeb di alam realita. Andai-andai itu ndak usah ada pada kita. Seandainya, jikalau, umpama, meunyoe kana nyoe iduek lam ulée tanyoe, harapan kehancuran di masa yang akan datang sudah nampak jelas adanya. Lam saboh keuluwarga, anco keuluwarga ngon sabab andai-andai. Ya, ibu-ibu beuingat, andai nyan adalah pintu terbesar tempat masuknya iblis. Kalau kana andai bak pikiran tanyoe, bak até tanyoe, andai nyan keuh nyan pintu nyang paleng rayeuk teumpat syaitan jitamong bak tanyoe. Contoh, kalau seandai jih kumeukawen ngon tunangan lôn awai kon ngon ayah aneuk lôn jinoe, rasa jih lapang udeb. Iji ka lheueh meukawen, kana moto, kana mandum-mandum, ka nyoe cit gara-gara sinyoe. Han kutem ikarat. Lagée nyoe gob nyang jrat. Kalaulah seandai hana watée nyan ayah aneuk lôn, seulamat lôn rasa. Iblih tamong ju. Isah lam até nyoe peue? Nyang keuh hana peue ka keudiyeu lé. Kah muda mantong. Woe-woe teuk ka tuha na tonak tuli. Kah yue tinggai ju bak lakoe kah. Nyoe mantong na agam laén atu keu kah. Meunyoe model-model lakoe kah kalon keu iju, lagée kon lakoe. Kah lakée tinggai ju. Ketika itu nafsu bangkit, kemauan timbul, beutôi jih. Inoe keuh kadang-kadang kakak, ada sebahagian istri yang meninggalkan keluarganya. Pakon? Karena andai-andai. Aneuk lagée aneuk yatim tinggai, tapi kon aneuk yatim piatu. Ngon meuntui. Ayo berangkat. Kemudian nyan lakoe tinggai. Apa kalian sangka ketika kalian meninggalkan kami, kamoe nyang lakoe nyoe hana lagot lé? Seumangat. Sejelek-jelek kami laki-laki, kakak, perlu kalian tahu ini, perlu kalian tahu. Sejelek-jelek kami laki-laki, kakak, masih ramai janda yang antri di luar sana. Ramai. Kenapa ragu, ayo? Oh, Teungku, lakoe lôn, Teungku, meunyoe kon nyang galak, hana soe galak lé gampông nyoe. Buset. Percayalah kalian. Di gampông tanyoe, di gampông tanyoe inoe, Abang. Ramé inong janda, peue ramé agam nyang janda, nyang meurandô? Ramé? Membuktikan apa? Kalah kalian. Maka bék moyang-moyang. Nyoe yoh na mantong geujok lakoe lé Allah, teurimong ju. Ijo Teungku hana masalah. Teurimong ju. Hana masalah. Jaga dia baik-baik. Pintu surga kalian ada di sana. Ingat itu. Dah. Nyoe, nyoe cit, adik-adik nyang meujudi-judi deh. Kaji piu. Hana peue berandai-andai. Seandainya jikalau lôn pasoe nyoe lôn top up, kemudian lôn teugon sigoe meunang lôn 17 juta. Hana. Hana peue lumpoe. Teukeudi meunang lôn 60 juta. Hana. Na goe ngon lôn meunang Teungku, ngon lôn na meunang Teungku. Uroe nyan meunang 70 juta Teungku. Ci tanyong bak jih, ci tanyong bak jih, padit ka habéh jih. Ureueng peugét judi online nyan kon bodoh. Bahkan kalau kalian nonton bak YouTube, nonton bak media sosial, mereka sudah membuka sebenarnya. Tapi kenapa kita masih percaya? Permainan itu disetting. Ijok meunang tiga. Nyoe meunang dua goe. Ipeutalo lom. Nyoe hana leubeh deh. Aneuk muda lam lagang meu'en, ipeutalo dalam lagang, meunang kadang aneuk muda lam Dalam Barô, aneuk Dalam Barô meu'en, aneuk Dalam Barô talui, peumeunang lam lagang biuk. Nyan tanyoe ka meunang biuk nyan ka raya that até nyoe. Hana taté padit abéh nyang ka. Makanya adik-adik, jangan ciptakan satu maksiat menimbulkan maksiat yang lain. Toh jih judi. Sebab judi na ngon ni, judi mabuk. Judi mabuk. No. Ya, ya, ya. Ujong-ujong. Kan kaji piyo. Hana teumu meukawen banyak tengok kalon, no. Kaya dek nyang gadih-gadih dek. Apabila kalian sudah tunangan, nyang teukeudi tunangan awak nyoe teupeue awak nyoe meu'en judi, teupeue awak nyoe meu'en judi, gohlom ipiôh meu'en judi gohlom sadar. Meunyoe bak lôn, bèk lanjut tunangan nyan. Pakon? Karena bak sidroe penjudi akan kalian tak akan pernah kalian dapatkan kasih sayang kepada mereka, pada mereka. Minim sekali kasih sayang. Ramé that takalon nyang ipoh inong, nyang itumbuh inong, idubuh inong, ijoh. Meudup nyang hana meujudi mantong itu mumbuk jih. Dah. Balik kita ke persoalan dasar kita tadi. Leuhi cét nyan mandum, peugah lé abang, beurangkat tanyoe malam nyoe bèk na lé inoe Yaman. An putôh takue nyoe. Gét. Beurangkat uroe tadi, beurangkat keu Meukah. Na trok ju malam nyan, pokok jih beurangkat. Usok. Akhirnya keesokan harinya, poh 8, oh ka jaga awaknyan. Pan icôm laén bèk. Imé-mé lé angén sigoe-goe, keupo. Ipeutoe ju bak gereja nyan ci inan, abu tabu-tabu saboh alam. Jak peugoe ju Abu Jahal. Abu Jahal gohlom jaga, jih keuneuk jaga ai. Makanya teulak-teulak jaga nyan keuneuk seutôt. Teulak ai, poh tiga kurang, poh tiga. Dah. Tuan, ya. Gereja tanyoe ka icét. Mako ka lheueh icét baroe. Ilapéh lom silapéh tu. Ngon cét peue? Warna mu. Tapi bela edat. Tuan tengok dulu, tuan tengok. Meunan iteubiet Abrahah pane bèk ka masa boh alam. Idong ju Abrahah, ipeutapak ju ureueng. Soe di antara awak nyoe nyang peulaku teumpat lôn? Meunyoe hana meungaku beungoh nyoe, penduduk Yaman kubantai semuanya. Siapa? Ibeudôh keu watèe nyan sidroe ureueng Yaman. Tuan. Ka? Kon, tuan. Beuklam nyang na kukalon, beuklam tuan, na aneuk muda dua droe imulum-mulum, keumudian ikeliling-keliling teumpat nyoe, tuan. Tapi hana lôn kalon peue jih, peue jih, peue kon. Soe aneuk muda nyan? Nyang lôn teupeue aneuk muda nyan awaknyan dari Meukah. Ka-o jih. Itudoh jih Abrahah ka-o jih. Ci-o jih. Sakét até lôn. Dipeudeuh lé Abrahah bak ureueng lingka sakét até. Tapi di dalam seunang até. Muphom kan? Aneh. Mata tu. Keunyoe. Dipeudeuh lé Abrahah bak ureueng nyang hadir nyan, Abrahah beungéh dan sakét até. Tapi rot sisi laén Abrahah seunang. Pakon seunang? Karena na alasan jih. 11, kalau ndak salah, atau 2013 itu. Atau 2013, atau 2015, hana ingat lé lôn. Macam sejarah-sejarah lain, hana pernah teringat dah. Ketika di Amerika, gedung WTC ketika itu dibom. Ingat ya? Ya kan? Bak media, mereka bersedih. Tapi dalam parlemen mereka gembira. Pakon? Ada alasan mereka untuk membombardir Irak ketika itu, menghancurkan Irak. Saboh sisi awaknyan weueh até ataupun sakét até, di sisi yang lain ternyata itu sebagai alasan bagi mereka. Apa gak tak kawan di Ibrahim mana nyoe? Takheun juga ni, Ibrahim ka meuri hana keumalek lé keunoe tengok. Wah, nyoe ka innalillah, nyoe berarti nyang keunyan. Ayo, ayo, cit takheun. Alah takheun ju. Watée nyan lheueh ibom WTC kan, dituduhlah Irak ketika itu. Hancur Irak. Modal awaknyan, alasan awaknyan hana laén adalah cuma satu gedung, dua gedung, gedung kembar itu, WTC itu. Ancô nanggroe. Lagée nyoe keu Abraha. Sebenarnya trik ini sudah lebih dulu Abraha yang melakukannya. Pura-pura korban, tapi dia pemain. Lagée nyan. Pura-pura dizalimi, tapi dia yang menzalimi. Watée nyoe keu ibu bapak dikumpulkan seluruh penduduk, kemudian bala tentara berangkat ke Ka'bah. Diyue kirém keu gajah watée nyan. Watée nyan gohlom na gajah. Diyue kirém keu gajah oleh Abraha dari Habasyah bak watée nyan. Dikirém keu le gajah watée nyan. Termasuk gajah yang paling besar ketika itu bernama Mahmud. Nah, nan Mahmud ini? Kon Mahmud nyan. Mahmud nyan lagak sebetulnya. Nan Mahmud itu maknanya dipuji, yang terpuji. Nah, berangkat. Sampai ke Taif, yang Taif, tempat yang paling subur di Jazirah Arab. Sampai ke Taif, ipeugöt kem awaknyan. Lé ipeugöt kem. Jadi Abrahah nyoe kakak ibu, cit menjajah dak buet ni. Watée ijak ngon pasukan nyan bena ureuëng peulara unta, ureuëng peulara unta ilét unta icok. Ibeureukah mandum peulara kaméng, kaméng icok, ureuëng peulara kaméng iparu. Sayang nyawa, sayang harta ikheun, ma awak po kaméng peue ikheun ma. Meunyoe sayang nyawöng, beurangkat kah, tinggai kaméng. Meunyoe sayang hareuta, hareuta han kateumé, nyawöng ka habéh. Akhirnya ibu bapak, dikumpulkanlah ketika itu harta-harta yang dirampas di perjalanan. Dah, ka le raseuki awak, ha, ka le raseuki. Trok u Taif, tak lama berselang mereka istirahat di sana, kemudian berangkat lagi. Meunan bak saboh teumpat gohlom itamong di tanah haram, kakak ibu. Belum masuk dia ke Jazirah Arab, ke tanah haram. Watée nyan diundanglah ketika itu Abdul Muttalib. Ketika itu nyang pemuka Quraisy. Meunyoe istilah tanyoe jinoe, meunyoe gampông kicik, kicik nyan, kicik. Tapi awai hana kicik. Datang Abdul Muttalib, singkat cerita mangat bagah. Abdul Muttalib, nyoe. Engkaukah pemuka Quraisy, pimpinan gampông kota Mekah? Beutôi. Nyoe Ka'bah guna geuloe. Kiban peundapat bagah? Kheun lé Abdul Muttalib, Abrahah. Unta kamoe ka pulang. Abrahah yue kheun jih. Nyoe gampông takeuneuk reuloh, unta ilakée. Maka meunyék-nyék dah pimpinan. Meunyoe na kicik tanyoe umpama je, kon kicik tanyoe, inoe kicik gampông laén, gampông nyang hana lam donya. Umpama. Diundang lé musoh. Nyoe Pak Kicik, gampông Pak Kicik, keuneuk kureuloh. Keuneuk kamoe keuloh. Peue peundapat Pak Kicik? Kaméng kamoe awak nyoe pulang. Bukon aloh dak alasan nyan. Abrahah keuhireuen cit. Abrahah, ikheun lé Abrahah, Abdul Muttalib. Mekah ingin kami hancurkan, Ka'bah ingin kami reuloh. Masa ikah ka lakée unta? Oh, kheun lé Abdul Muttalib, Abrahah, unta nyan ata kamoe. Ka'bah nyan ata Allah. Tak ada kekuatan bagi kami untuk menghalangimu. Han sép pasukan kamoe, meunyoe sép pasukan han trok keunoe kah, han trok keunoe kah, na beureupeue kah? I kamoe Mekah nyan nanggroe nyang aman. Tak pernah kami berperang di sana. Tak pernah kami bertikai di sana. Lawét-lawét trok kah dong, jahanam kah. Kon lôn yo keu kah. Adak maté lôn uroe nyoe hana masalah. Tapi tak mungkin kukorbankan rakyatku. Karena itu milik Allah. Bak saboh masa Allah yang akan menjaganya. Maka ibak lôn apa ka lakée? Ilôn nyang peureulée jinoe unta lôn ka pulang. Nek ka. Abrahah yo ji. Ji yo tuha-tuha keu. Amujan tu. Pengawal. Kami tuan, unta-unta yang kalian ambil tu kumpulkan balik, kembalikan, kembalikan. Laén oh, kembalikan. Abrahah watée nyan ipulang lé unta, kaméng-kaméng pulang bak anggota, watée nyan bak Abdul Muttalib, dibawa pulanglah oleh Abdul Muttalib ketika itu, dibagi kepada pemilik-pemiliknya kembali. Nyoe ata ka kacok ka jaga beugét, nyoe ata ka kacok ka jaga beugét, ka peuleueh-peuleueh di unta nyoe, nyoe Abraha kacok. Nyoe Abraha kacok-kacok, nyoe kaméng kacok. Angkat nyoe. Akhirnya, sigohlom Abraha sampai, dipanggillah penduduk Mekah ketika itu oleh Abdul Muttalib. Nyoe kata nyoe lagi nyoe. Musuh kita sudah dekat. Yang tak kita anggap musuh nangka nyoe, nyoe ka trok bak binéh tanyoe. Tujuan jih keuneuk jak reuloh Ka'bah tanyoe. Kiban pendapat bapak-bapak banmandum, ibu-ibu banmandum, peue tamuprang ngon awaknyan? Awaknyan perlengkapan alat perangnya cukup. Itanyoe nyang na parang. Itanyoe nyang na tombak sikrek dua. Maukah kita mengorbankan? Kalaupun tadong muprang, nyang Ka'bah teutap reuloh. Akhirnya ibu bapak semua diam. Kheun watée nyan lé sebahagian orang-orang Quraisy, "Abdul Muttalib, hal ini kami serahkan kepadamu, Abdul Muttalib." Kheun lé Abdul Muttalib, "Meunyoe bak lôn, tameungungsi dong. Hana peue takarat. Tameungungsi dong. Ka'bah nyoe milék Allah, tapulang bak Allah balik. Ateueh malam awak nyoe bék jak saho. Tateubiet tameudoa sama-sama supaya Allah, yaitu menjaga Ka'bah ini." Akhirnya seluruh penduduk Mekah keluar berdoa kepada Allah. Nyoe keuh nyoe salah saboh doa Abdul Muttalib itu diijabah oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ya kan? Bila geumeudoa lakée jaga Ka'bah, singoh beungoh beurangkat awaknyan. Nyang meuaneuk cut, meuaneuk cut, mé ju nyang linto barô, mé dara barô, kemudian nyang pokok nyang hana hareuta minah, pokok kosong lah watée nyan. Akhirnya sampailah Abrahah. Tapi gohlom trok, meunan keuneuk tamong tanah haram, gajah Mahmud nyan, Mahmud, Mahmud, nyang raya nyan, iduek, ai kan jak. Oh, iduek. Ban jikalon lé gajah laén Mahmud duek, nyang laén pih duek. Nyoe keunan tapak. Ata nyoe keudua. Beudôh ikheun nyan, beudôh ikheun nyan kan. Hana ibeudôh. Watée itarek ulée u Yaman ibeudôh. Watée ipeukeue u Meukah, iduek lom. Jadi, na imé watée nyan, seorang pendeta, kalau kita peugah, ureuëng carông lé Abrahah. Ikheun lé ureuëng carông nyoe, "Abrahah. Tabalek Abrahah ju." Bék. Pakon? Beuna gata teupeue Abrahah peue nyang geukheun lé Abdul Muttalib bahwa Ka'bah nyan adalah milik Tuhan mereka. Ternyata benar. Nyoe salah saboh daripada Tuhan hana berkehendak bahwa tanyoe tajak peuhanco Ka'bah. Eh, gah nyang keu nyan. Mental kerupuk kau. Nyoe gajah ho hai tem jak kon karena Tuhan awaknyan, karena hék. Tak teupeue gak? Hati-hati beudôh. Abrahah. Bék takarat Abrahah. Kak woe kah? Potong gaji setengah bulan ikheun ni. Potong gaji setengah bulan, pai woe. Akhé jih ibu bapak dipaksa-paksa, dipaksa-paksa, singkat cerita. Roh dikalon lé ureuëng carông nyoe watée. Langét ka mulai itam. Itam langét, burung ababil. Kheun lé Tuan. Ha. Ha, ha. Nyoe watée. Pakon? Itam dah, redup. Makin ujeuen makin paih dah tu'um dak wow. Nyoe keuh nyoe watée tanyoe. Kheun lé ureuëng nyan, nyan kon redup. Meusayeueb jok kalon. Kalon lé Abrahah, redup ah. Lé rabon jiôh ji Abrahah, ha? Tanya hana kacamata. Akhé jih peue? Makin waktu dekat, semakin dekat burung ababil. Kemudian makin toe, makin toe ju burung ababil. Sarang jiklik burung ababil watée nyan kakak ibu dijatuhkan. Satu burung tiga batu di bawah. Batée kerikil neraka. Kerikil. Tapi kon kerikil asli neraka. Nampak jijak tubuh, hana kutupak jih. Sebab meunyoe asli kerikil neraka yang dibawa ketika itu tak tinggal dunia ini. Hana tinggai, angoh mandum. Meulapu nyang geumé lé malaikat Jibril keunoe u donya, tujoh boh mon, tujoh boh kulam geujak rhah. Nyameuk. Tatot tapéh, tot tapéh, tapéh tahu kan? Tapéh, tapéh, tapis. Tahu kan tapéh? Tapéh. Tahu tapéh kan? Watèe tatot tapéh, tapéh tiga, kok na ipo nyang mirah-mirah, ha? Apa namanya? Ameuk. Ha, po ameuk, geucok lé malaikat Jibril sineuk meuk nuraka, ya. Geujak rhah watèe nyan tujoh boh mon, watèe jameun Nabi Adam alaihissalam, kemudian watèe nyan barulah dilempar oleh malaikat Jibril kepada batu. Keunong bak kayèe, angoh. Keunong tanoh, itam. Yang mampu menampung api ketika itu tak lain batu dan besi. Makajih batèe ngon batèe tapupok teubiet apui. Timpan ngon timpan jok pupok, na apui teubiet. Lilèh atau kaya. Ya kan? Inan po Nabi Adam teumu masak. Meunyo hana bisa masak Nabi Adam, teupeugah ruti dari gandum. Gulung-gulung ruti dari gandum, kemudian dipek-pek ruti dari gandum. Ngon peumasak, geutik keu nyan. Apui. Ha, lagèe nyan. Api itu teman akrabnya air. Kon musoh. Makajih di ketika api berkobar, terbakar sesuatu tempat, maka ketika itu karena api terlalu rindu kepada sahabatnya, yaitu air. Nah, meunan. Makajih tanyoe secara hana langsung, hana ikheun lé apui, "Mé ie keunoe, mé ie keunoe." Hana. Hana payah ikheun, that ie nyang tamé. Kecuali moto pemadam, nyan lé peue ie mé dak awak, lé, oh, ie lagèe busèe. Geuh nyan lah kira-kira. Dah. Dijatuhkanlah bak cotok sineuk, bak gaki dua neuk. Peusuwa. Ngoi lé, bak gaki sineuk dua neuk, kemudian bak cotok sineuk. Jipeusaho ju keunan mandum jipeuruet. Na nyang keunong ateueh ulèe, meunan keunong ateueh ulèe, hana meuteun lé bak helm. Bak helm butong hana meuteun. Teumbus bak ulèe, kemudian itamong bak takue, itamong lam pruet, teumbus keudéh u yup. I yup na gajah, gajah-gajah teumbus. Meugulé-gulé gajah maté ju, meugulé-gulé gajah maté ju. Gajah ma ureueng ateueh nyan hana payah peugah lé. Meunyoe gajah maté. Abraha bani kalon nyan ikheun lé awak jaroe nyoe ka kupeugah bèk, ka karak cit nyoe ka teupeue kah ikheun ni. Puang ikheun ni. Jibeurangkat watèe nyan Abraha jibeudôh habéh. Seulamat jih sampai di Yaman. Ketika sampai di Yaman, watèe nyan ka trok di Yaman, nyan keuh ibu bapak Allah berikan kepada Abraha penyakit yang tak pernah dirasakan penyakit itu oleh orang Arab. Kemudian gatai-gatai nah. Watèe igaru teuplah ju, igaru teuplah ju, igaru pruet teuplah ju. Tapi hana tagaru gatai. Aku, akhé teuhah dada, maté. Maka itu teuga-teuga tanyoe bang, kiram nyoe ngon malaikat maut hana trép seulamat tanyoe. Maka hana pumbong ngon pangkat dan jabatan nyang na bak tanyoe jinoe. Hana peureman ngon beudé nyang teungoh tamat jinoe. Hana peugagah ngon ileumèe nyang ka tasandang jinoe nyang keutitipan Allah. Hana peutapike keu ileumèe teuga tanyoe, hana lé ureueng nyang teuga ngon malaikat maut teusuet pintin nyoe. Fir'aun teuga, na trép maté? Fir'aun nyan ahli sihir, na trép maté? Teurok ngon ie Laôt Mirah. Oh, habéh. Dua goh that, habéh. Keulama. Makajih hana peue-peue. Tapi lagèe nyoe. Nyoe lôn teuga, nyoe lôn kaya. Nyoe macam tu gajah gudak. Peureulèe taingat kakak ibu. Lahé tanyoe peureulèe keu gob. Tarayeuk peureulèe keu gob. Watèe maté peureulèe keu gob. Na ureueng nyang lahé sidroe-droe jikoh pusat sidroe-droe. Na aneuk miet lagèe nyan? Hana lam donya. Kecuali binatang. Binatang hana pakai bidan. Tapi meunyoe binatang nyang hana pakai bidan hana sombong ni. Tanyoe nyang butuh bantuan dari orang lain. Dari kecil tanyoe peureulèe keu gob, rayeuk biôh peureulèe keu gob, rayeuk lom peureulèe keu gob, rayeuk dari nyan peureulèe keu gob, rayeuk dari nyan peureulèe keu inong, kemudian rayeuk dari nyan peureulèe keu aneuk, rayeuk dari nyan peureulèe keu rumoh sakét, rayeuk dari rumoh sakét ka habéh rayeuk, habéh rayeuk peureulèe keu ureueng peumanoe manyèt. Jadi, apa yang kita sombongkan? Peue nyang membuat tanyoe terasa leubeh that? Oh, adakah tanyoe leubeh daripada syedara tanyoe yang lain? Itu bertanda Allah ingin kita bersyukur. Untuk menyombongkan diri. Makajih meunyoe na ureueng-ureueng nyang sombong di gampông tanyoe nyoe, ternyata pada hakikatnya dia telah lupa pada jati dirinya sendiri. Ya, ya. Hana peue, hana peue sombong. Hana trép maté tanyoe, teutap maté. Hana trép. Ramé ureueng kubai-kubai jameun jinoe na lom. Katak ngon parang ibeudôh abée jinoe, ngon malaikat maut na abée ibeudôh, napah itu dia. Abée muaya. Eh kan? Meninggai. Meninggai. Mati dia. Tetap mati. Kayaknya adik-adik dan tuan bandum, jangan nanti kalian dengan teman-teman kalian yang tanyoe ka CRF TAI yang seolah-olah tanyoe tu yang dah udah tagah-gah lam kampung. Hana trép umu ayo. Dah muda na teungku, awak nyan pikir trok tuha. Hana jaminan kalau sampai tua kayak orang-orang tua kita. Masih lain-lain tanyoe pada pikir trok tuha lagi-lagi nek-nek tanyoe. Han teuntèe. Ramé ngon-ngon tanyoe nyang gohlom meukawen ka awai geuwoe bak Allah Taala, sabab geupeugah lé Allah Taala. Apa namanya? Makanya adik-adik, cobalah yo. Orang tua itu kita hormati, teman sebaya itu kita hargai, kemudian yang di bawah ini kita sayangi. Supaya mangat udép tanyoe. Lagèe nyan. Bapak-bapak lagèe nyan cit. Ban tanyoe ureueng tuha seolah-olah kon, umpama tanyoe ureueng tuha nyoe kon, aneuk muda cit tatunyok-tunyok tu. Bèk cit. Jadi kiban cit, yue lakèe tulông. Nyoe lakèe peudong-peudong teuratak. Nyoe peudong teuratak lagèe nyoe aneuk muda peue ureueng tuha? Aneuk muda. Bak ureueng tuha ka yue peudong. Lakèe meu'ah bang, lakèe meu'ah. Sebab ureueng tuha nyoe ka sép hék awai. Ka sép hék gobnyan awai. Makajih watèe jinoe gobnyan tinggai duek, yue dong, peugah dong. Nyoe tanyoe ka peudong, nyoe tanyoe ka peudong, nyoe tanyoe ka peudong, nyoe tanyoe ka peudong, nyoe lagak tanyoe, nyoe tanyoe ka peudong. Geutanyoe aneuk muda deungoe dong, walaupun hana patéh. Nyang bèk lawan. Nyang bèk takheun nyék-nyék dah ureueng tuha, kutik anggot enteuk. Nyan nyang bèk. Nyang deungoe dong. Karena suatu saat nanti butuh kalian kepada orang tua. Bèk tanyoe teuga seolah-olah ureueng tuha hana daya lé. Tiep-tiep pinang aneuk gob nyan ureueng tuha tanyoe. Lôn galak keu aneuk ibu, bu, yue jak ureueng tuha keunoe. Hana yue jak ngon tanyoe. Lôn galak keu aneuk ibu, bu, jak ureueng tuha, yue jak ngon tanyoe. Itu kenal. Nyoe oh kah hai keu ni. Ureueng tuha, peureulèe nyoe ureueng tuha. Tanyoe ureueng tuha pun peureulèe keu aneuk muda. Nyoe bandua tanyoe. Peureulèe tanyoe keu aneuk muda. Di keutika ureueng meuninggai na kueh kubu, inoe nyang kueh kubu soe? Aneuk muda, sama ngon gampông lôn. Ideh aneuk muda cit han teupeudeuh bak ureueng tuha. Bakon peulaén. Enteuk lé geukueh lé gobnyan payah takueh saboh teuk. Maka hana guna cit. Sama cit hék enteuk. Bak tanyoe nyang ka tuha nyoe bapak kau bukan laén tanyoe. Hana daya upaya lé tanyoe doh. Biôh dah keureuja. Lagèe nyan. Na asma na tanyoe. Aneuk muda. Kamoe gampông di Labuhan Haji aneuk muda cit. Nyoe na ureueng tuha dah yue. Bèk inoe. Aek saboh tunjuk. Oh. Urusan ureueng tuha peue? Peumanoe. Nyang muda-muda peukapan. Peuseumayang. Pakon bak ureueng tuha nyang muda-muda? Karena ureueng tuha nyoe ka sép hék awai. Tinggai tanyoe teuk. Makajih tanyoe aneuk muda bèk beungèh teuk. Ureueng tuha teuh abéh-abéh peurintah, abéh-abéh peurintah tanyoe. Ureueng tuha tanyoe ka awai keu meupeurintah cit. Sebab nyoe peurintah nyoe peurintah seubeutôi jih peurintah nyoe kan peurintah berantai namanya. Ureueng tuha tanyoe jinoe peurintah lé ureueng tuha jameun. Ureueng tuha jameun dipeurintah ureueng tuha jameun, ureueng tuha jameun dipeurintah ureueng tuha jameun, ureueng tuha jameun dipeurintah lé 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 ureueng tuha jameun, ureueng jameun dipeurintah lé ureueng tuha. Ureueng jameun nyan dipeurintah lé ureueng jameun jih, kemudian ureueng jameun jih dipeurintah jameun, kemudian dipeurintah. Makajih trok bak ureueng tuha nyoe tinggai peugah bak awak nyoe teuk. Nyoe lagèe nyoe ka peudong, lagèe nyoe ka peugèt, kemudian nyoe lagèe nyoe, nyoe skenario nyoe, awak nyoe jeuet keu panitia, lagèe nyan. Hai, teurimong dong. Bèk protes. Lagèe nyan. Dah, kita sama-sama peureulèe. Itu. Hai, jangan merasa kita lebih baik daripada yang lain. Itu aja. Lôn jinoe. Lôn nyang duek ikeue bapak ibu nyang bi tausiah, peue lôn leubeh gèt daripada awak nyoe? Ha, sama tanyoe, sama. Kadang cit awai lôn nuraka, teuka tubuh. Awak nyoe na peugèt, ka göt lam nuraka kaki. Lam nuraka kaki muda. Ada teuntèe. Sebab di akhir hayat kita itu bukan penentunya ilmu. Bukan peuteuntèe tanyoe di akhir hayat nyan kadu, dakwah tanyoe keu. Penentu di akhir hayat kita itu adalah rahmat daripada Sang Maha Pencipta kita sendiri. Adakah itu membuat kita mendapat rahmat? Satu pun kadang, nyan ibu-ibu, bapak-bapak, tuan bandum. Teubuka até. Ka mulai bak meuseujid hana piôh-piôh. Hana woe-woe. Inan. Bantai mé. Ka seumayang, mayang, seumayang, kemudian ka ibadat taat, taat, taat. Kadang ngon nyan teubuka pintoe até tanyoe, kemudian keridhaan Allah akan kita capai ketika itu. Cuman lagèe nyoe adik-adik biôh, boh. Nyoe bagi adik-adik nonton bandum abang-abang. Tak salah kita itu ke masjid selalu. Gèt. Tapi, meunyoe tanyoe hana tatu'oh teuntang cara seumayang nyang beunar ngon tujuan syariat, dak jeuet kalau bisa bèk dong imum. Boh, hana ureueng teungku lôn sidroe-droe lôn teungku, sidroe-droe jeuet seumayang sidroe-droe. Cit dua droe kamoe inan teungku bèk bah keu jih imum. Iji pih hana carông teungku seumayang maséng-maséng. Iji meurukuk hana jeuet teungku, bah punggeng-punggeng ju inan. Na meudesya lôn teungku, han, kiban tapimpin sementara kita tak bisa memimpin. Kiban nyang jeuet keu sopir sementara tanyoe hana jeuet. Makanya ureueng nyang hana muphom ileumèe agama, tak muphom rukun qauli, hana muphom rukun fi'li, hana muphom rukun qalbi, haram bagi dia berdiri sebagai imam. Bèk tajok ju. Bèk tajok ju. Mana lagèe nyoe? Fatihah saja nyang tupat, tahiyat na tupat. Lôn Fatihah lôn ka bèrèh teungku, tahiyat akhir na tupat. Tahiyat akhir nyan bagian daripada rukun qauli. Kiban tapimpin keu, sementara kita tak bisa. Nyoe ulang-ulang sampaikan, dulu pernah lôn sampaikan 3 tahun yang telah lewat, pernah lôn peutrôh. Ibarat sopir moto. Ibarat nahkoda bot, nahkoda kapai. Meunyoe han tatu'oh mata angén, han tatu'oh kompas, meuta-puta saboh halaman. Nyang jeuet kon tanyoe, kon tanyoe sidroe. Nyang meukarat kon tanyoe sidroe, nyang likot. Wa'fu 'anna. Itanyoe beutaté droe pat posisi tanyoe. Saya pernah, kakak ibu, ini pengalaman pelajaran ya, pelajaran. Mungkin mudah-mudahan beliau mendengarkan saya. Di tahun sebelumnya, aka bahasa Indonesia tu nyoe. Thôn sigohlom nyoe, tahun belakang, tahun likot. Pernah lôn undangan keudeh u Sabang. Wat Uleli, Pak Uleli. Pokok jih Uleli. Pak, Pak. Dah. Watèe nyan kapal cepat. Bangku VIP. Kira di ateueh VIP na VVIP. Jadi meurumpok ngon ureueng mè kapai, ureueng kalau mè moto sopir, kalau mè kapai apa nan ni? Kapten. Nahkoda. Meurumpok ngon nahkoda. Teungku Ismail, ya. Uma Teungku Ismail, ka trép lôn keuneuk kalon-kalon nyoe baru meurumpok. Gèt lôn kheun. Jak tajak ukeue tanyoe, tamong ju keudeh. Ukeue. Teumpat mè. Beuna ya. Pokoknya keu nyan. Nyoe teungku, uroe nyoe teungku mè kapai. Meupikiran lôn, oh-ohan lôn. Galak na. Tapi teuingat jih. Untuk bak taweng-weng lagèe nyan tu ka hana meuho tu. Udah ka keudeh kau Sabang, Thailand tu bila. Galak-galak. Awak nan mangat dalam pemandangan. Nyoe teungku, mudah-mudahan beliau mendengarkan ini. Nyoe keu saksi beliau. Nyoe teungku, uroe nyoe teungku mè kapai, kapai cepat. Kapai cepat, ha? Nyoe. Bang lôn peugah. Nyang peutama lôn hana carông, bang. Nyang keudua, bèk bang muayang. Bèk bang muayang tu nyawöng gob. Di likot ramé, walaupun bulèk ramé cit inan. Bulèk lagi. Nyoe hantom takat ilôn nyang keu nyan pun lôn kalon bulèk, jangan tolong kalon, awai di dalam kalon bulèk lam seupôt. Nyoe lam trang. Oh, putih awak. Kita kalon bak muka awak tanyoe iju. Oh, otak iju. Ya. Oh, putih awak. Oke, oh, takalon. Ayo. Nak sumé kapai galak. Tapi keu lé até tinyak u likot. Adak jeuet nyang lagèe nyoe beuna bak sidroe tanyoe nyang na dalam masjid. Meunyoe tanyoe hana jeuet, bèk takarat galak tanyoe ancô gob. Upoma. Engku. Bèk keu bai peugah ka engku, engku, engku. Lagèe pacak keuneuk tae. Hei. Watèe Geuyue lagèe takali-kali droe tanyoe ilèe. Mampukah saya, ya Allah, untuk menjadi imam bagi para jamaah dan hamba-Mu yang na di likot, ya Allah? Mampukah lôn, ya Allah? Kita itu mesti jujur pada diri kita sendiri. Jangan caper kita cari perhatian dengan ucapan Fatihah. Niet hana teupat peudu. Nyoe bagi hana, Bu. Kemudian rukun qauli hana habéh jeuet. Rukun fi'li tak sempurna. Hana bisa keuneuk dong keu imum. Ingat itu, haram. Nyan lakèe meu'ah bapak-bapak, abang-abang. Mungkin kadang awak nyoe beungèh keu lôn. Tapi ini, walau pet mesti lôn sampaikan. Bèk meutaju-taju. Bai peujo lé gob aju. I gob lé peujo tanyoe, lé peujo tanyoe. Ipeukém. Dan tanyoe bapak adik-adik nyang teungku-teungku lagèe nyan cit. Meunyoe tanyoe na dalam masjid, meunyoe yue tanyoe keu imum, takarat ju tanyoe. Nyoe kadang-kadang tanyoe han takém, mahai ék jih. Ya kan? Kadang-kadang hana pat tapeusalah cit, oh. Ureueng laén lôn peugah lagèe nyoe untuk bèk beungèh that awak jih. Nyoe lagèe lam puasa. Nyoe puasa dua uroe teuk ka trôh. Imum taraweh. Kalau bisa, kalau bisa lah imum taraweh. Adik-adik lôn nyang muda-muda nyoe deh. Keu laôt bak taraweh, awak nyoe nyang muda. Ramé jamaah, ramé ureueng bak masjid nyoe. Yang pertama disebabkan oleh muazin. Maka Bilal terpilih, kenapa? Suaranya sangat merdu. Maka nyang azan cit beulagak. Meunyoe model-model nyoe hana peue azan, nyang ka itamong itu biet lom. Sebab untuk taajak ureueng nyoe payah ngon mangat ideungoe. Hana bisa ngon até. Sebab model-model tanyoe hana udép lam até. Maka payah beumangat. Supaya mangat tanyoe seumayang beulagak teumpat ibadah. Meunyoe meujeurangkeng nyan beu-o ibadah, pakon? Itanyoe kadang-kadang baru tatém ibadah beumangat teumpat ibadah tanyoe. Beuwangi. Geuhnyan, nyoe di rumoh lôn baru mangat lôn ibadah beuwangi, compot musala tanyoe, semprot pakai minyeuk, cit, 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 lagèe nyan. Bak tasujud tu trép biôh. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih, wow. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih, subhana rabbiyal a'la wa bihamdih, geuhnyan. Hai trép. Masjid pakon lagak-lagak geupeugah jinoe. Walaupun ureueng na lagak-lagak geupeugah, peunari. Karena umat di akhé jameun nyoe, kakak ibu lôn tuan ban bandum, sudah minim batinnya terikat dengan masjid. Tinggai peue? Masjid lagak jak kalon. Maka ramé jamaah bak masjid apabila yang pertama muazzinnya timang. Allahu Akbar, Allah. Hana itu, hana dah, hana itu. Beulagak. Beumeurdu. Cantik. Jadi orang kan, ketika mendengar, wow, amazing. Nyang muda, ngon gadih-gadih jak keunan. Nyang model azan, Allahu Akbar, Allahu Akbar, lagèe nyan. Nyang model lagèe nyan azan, model lagèe nyan azan. Bak keudè kupi hana iwoe. Nyang tu karat, itu karat. Maka ini tugas kita di kampung, cari yang cantik-cantik suaranya. Itu penyebab masjid nyoe ramé. Yang kedua, imam. Imam nyoe cit beutimang. Imam fardu, imam rawatib. Ilôn diangkat imam rawatib, Teungku, tapi lôn hana carông sapeue, meurunoe. Lagèe nyan, meunyoe lagak su imum, oh ya Allah ya Karim, subhanallah, ramé. Igob seubeutôi jak u meuseujid jak deungoe jih dong. Man dang-dang nyan jeuet daripada hana jak. Lam puasa. Ya, tarawih lam puasa ya. Mangat deungoe nyang muda-muda. Ni peudiyeu bak nyang tuha-tuha. Maliki ma'bud, maliki maujud, maliki hayyun la yanamu wa la yamutu wa la yafutu abadan. Itu deungoe. Nyang icah nyoe apa? Na nyang lagak-lagak su likot, ipeukén. Ipeukén. Kan meujahanam dak buet nyoe. Pakon han tanyoe ék keunan. Ya wa toh keunoe bak lôn. Nek, bèk nek, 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 ka saban-saban napang maté nyoe. Ya. Subhanal malikil ma'bud, subhanal malikil maujud. Lagèe nyan. Nyoe kadang-kadang aneuk muda hana salah jih. Leupah tabeda mandua, tapeukeunong mandua. Ada peungadé. Kadang-kadang nyoe ureueng tuha nyoe mi hana peuleueh-peuleueh mah. Ramé jih lagèe nyan. Modern assalamualaikum, kungkop nyai lé, peue? Nyoe po inoe lôn peugah pat laén. Gampông nyang hana lam donya. Singoh lôn jak ho laén, lôn keu mai lam lagam. Tapi nyoe, inilah realitanya. Makanya kita sudah tua, Bapak, mundurlah sikit lagèe nyan. Kasihlah anak-anak muda kita itu untuk mereka keluarkan kemampuan mereka di bidang itu. Amin. Oke, itu assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi. Ya kan? Oke. Ya, imum bula bak su. Nyang dong di likot imum yang mampu menggantikan imam ketika batal salatnya. Ingat baik-baik. Bèk pupak, pupak, pucuk, ai likot imum. Teuka dibateue imum, ngak-ngak lagèe nyan. Nggak bisa kayak gitu. Minimal orang yang berdiri di belakang imam itu mereka hafal ayat-ayat yang dibaca oleh imam. Makanya imam, ingat, kalau tanyoe seumayang jamaah biasa, kalau bisa pakai surat yang pendek, yang di mana orang lain mudah menghafal. Teuka disilap bisa ipeuingat. Nyoe Al-Baqarah tatutoh saboh. Ali Imran tahaya. Meusilap di bak teungoh. Nyang laén pih hana apa, mu a, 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 lagèe nyan. Nyan sama tacut droe tanyoe. Meunyoe ayat pendek, ayat tarawih, ramé ureueng nyang jeuet. Begitu. Dah ya? Oke, keuneuk, kata keuneuk kheun peuma Al-Baqarah atau Ali Imran, beusaboh surat, ndak masalah di rumoh. Lam kama gunci pintoe. Peugah bak inong, bèk ka tamong, keuneuk seumayang Isya, nyoe suboh lé. Lagèe nyan jih. Kita mesti pengertian juga tentang jamaah. Sebab bukan jamaah, bukan jamaah yang terkhusus. Beda dengan jamaah khusus, boleh panjang-panjang ayatnya. Ya kan? ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون. Ya, ya, nyan ju. Nyang ramé buat apa teuka disilap, ramé ureueng teuôt. Iji asai na gob bantu mangat. Makajih tapakèk sipeue-peue nyoe kon nyang na di gampông. Contoh, tapakèk nyang mangat Avanza, le spare part i. Bèk Wuling tapakèk, meubingong keu lé nyan. Deungoe lewat Wuling, beungèh keu lôn. Tapakèk merek Honda, Supra, Vario, mangat, nyoe Jongsung. Reuloh tiang sokar, pih tapeusan bak Lazada, nyan pih hana. Iji kon tamita nyang mudah. Dia bisa ngerti kan, Ibu? Udép mudah, pih tapeupayah. Meunyoe lam kama sidroe-droe teuh dak silap-silap, labo-labo ju inan. Hana tateupeue, meunyoe bak meuseujid jikeu fitnah. Tidak teubiet ka ikheun lagèe, tarak ju. Lagèe nyan apai pih nyan teumé hana mutu. Nyoe ujong i, jikeu tohmah. Tak elok. Ilôn meunyoe lôn dong imeum cit qul huwallahu ahad, aku tutup ka selesai. Inna a'taina saboh. Makanya awak ai gampông kadang-kadang lôn dong imeum. Rukuk gohlom ka kusujud. Meunyoe seumayang taraweh cukup balak. Wah, nasah lagèe nyan tuboh, seumayang kah? Jadi, pernah juga berdiri sebagai imam. Tapi jinoe-jinoe hana lôn tem lé. Sebab ka ramé adék-adék di gampông nyang bisa berdiri sebagai imam, didik mereka pula. Tanyoe bèk koh pucôk. Ka carông tanyoe bèk carông gob. Na cit nyang model lagèe nyan. Ka carông tanyoe gob bèk carông. Nyoe gampông laén deungoe. Gampông nyoe hana. Akan peujeulaih-jeulaih tapeugah laju. Sebab nyoe kupeugah na jera lôn jih. Meuengkoh pucôk nyan. Nah. Na teubagian teungku nyang kon adik-adik nyang di baboh hanjeuet muncul watèe. Oh, ku seumangat, ya Allah, ya Tuhanku. Meunyoe gob laén hanjeuet muncul, bang. Adik-adik nyan ban-ban. Bang. Adik-adik nyan ban-bandum. Beutanyoe mandum, keudi mati tanyoe gob laén hana carông soe peumanoe tanyoe. Maka tanyoe teupriek kapan nyang kon tapakat aneuk-aneuk dayah nyang ban-ban woe gampông. Teungku, keunoe duek teungku. Di dayah nyang na teori, hana praktek. Meunyoe na pakat di gampông. Nyang ubit, nyang tuha kalau lagèe nyan. Bulan acara kon kalon kamoe pri. Balot. Boh palam. Boh tugoe. Tugoe apa kita boh balot-balot ju ilèe. Peurunoe adik-adik. Meunyoe hana tapeurunoe nyan teukeudi maté tanyoe. Oh, maté sidroe-droe oke lah. Lagèe keunong tsunami bak Gaza, ho tanyoe. Paki ya. Nyan teuntèe kan dibom lé Israel sigoe. Israel nyan cuma menjajah lé nyan. Di Madinah ka ibom nyan. Dipeugah lé jih Indonesia keuneuk ibom. Takalon keuh. Trok bom nyang keuneuk Wuhan. Nyoe trok keu trok. Netanyahu nyan pih hana piôh-piôh. Nah, ya. Teukeudi maté lagèe nyan, hana huköm peumanoe manyèt, hana nyang jeuet, paki untông manyèt tanyoe bang. Peucok dan mi ai cudok lam bak teungoh. Nyeh, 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 keuneuk gulung bumi seumpom. Balot keuneuk, balot-balot lagèe balot leupèk, balot timpan ni. Tanom keuneuk, selesai. Maka peureulèe cit tanyoe kepada adik-adik, aneuk-aneuk tanyoe yang di mana mereka itu sedang menimba ilmu di pesantren-pesantren. Tadidik, sebab Bapak, nyoe lakèe meu'ah Bapak. Kami di dayah itu cuman teori, Bapak. Yang mendidik kami di kampung ialah bapak-bapak, abang-abang lôn tuan nyang ka berhasil inoe di gampông. Dan tanyoe aneuk dayah lagèe nyan jih. Bèk ka tabeuet mahali, keumudian ka tateupeue mahali, tanyoe kon bak atau tubuh yak na, woe gampông ka bahô sihat siblah. Oh, di dabeue nyan. Na 7 thôn ka meunan junyu jaroe. Ompeng. Nyoe glah malam nyoe. Mungkin nyoe keuneuk lé lam lagah. Lé nyoe lôn yakin han diundang lé lôn keunoe. Peue jeuet-jeuet lé. Nyoe keu masa anu inoe. Awai keuh nak peugah telat. Awai ni, bang. Dah ya? Ayo ke nyoe. Bèk tapike tanyoe nyang kana ileumèe nyoe leubeh tanyoe ngon awak nyoe kon. Hana peue karak tayue com jaroe nyoe, ha? Gohlom iduek beureukat lom inoe. Jadi kiban cit Teungku, meunyoe tawoe dari dayah keunoe u gampông na ureueng tuha-tuha tanyoe, nyang di ateueh tanyoe, com jaroe. Tak jatuh martabat kalian mencium tangan mereka yang mulia itu. Tak jatuh. Oh, lôn Teungku nyoe kucom jaroe aneuk-aneuk ureueng tuha-tuha di gampông lôn Teungku, hana yum lé lôn. Sejak kapan kita beramal untuk kita pertontonkan kepada orang lain? Bukankah tujuan tanyoe beramal nyoe hana laén adalah tujuan tanyoe untuk mengharap dan menampakkan kepada Sang Maha Pencipta kita sendiri? Ilmu yang Allah titipkan di batin kita, apa karena usaha tanyoe? Kon adé. Ramé ureueng nyang mulang malam, ramé ureueng nyang meujaga uroe malam bak jiteubiet, bak jibeuet, tapi hana malém-malém. Ileumèe nyoe kon hadiah daripada Allah Ta'ala. Ketika itu hadiah daripada Allah Ta'ala, Allah berikan kepada kita, jangan sampai senjata itu makan tuan. Meunan. Ya, panjang cerita. Tahu bak soe Yohana Peudakarak ni, hana lahé Nabi nyan tu. Tahu bak soe? Imum nyoe beugèt, boh. Pakon lôn tekankan nyoe? Pakon lôn tekankan ini? Karena na pada-pada boh meuseujid, pada boh meunasah. Mai tanyoe, ilôn jamé kok hana beurani lôn tegur. Jamé, pada beurani, nanti YouTube pada nyoe nanti. Kadang cit mazhab inan model lagèe nyan. Bak jih beda-beda jih. Banda Teungku Aceh Selatan, kamoe Banda Aceh cit model lagèe nyoe Teungku. Apa datang? Tapi ingat dek, kalau gohlom sép mahir tanyoe, gohlom sép ileumèe tanyoe di bidang nyan, fardhu ain tanyoe di bidang nyan, kalau bisa jangan berdiri sebagai imam. Ha, lagèe nyan. Teungku, meunyoe na imum ramé, Teungku, inan, Teungku, ileumèe sama. Ganteng sama. Ileumèe fikih sama. Ileumèe tajwidnya sama. Nyan soe nyang dong imum, Teungku? Nyang paleng tuha. Tuha pih sama. Nyang kiban, Teungku? Nyang paleng ramé inong tu. Sebab nyang ramé inong nyan na kheueh ureueng nyang paleng saba. Nyang teubeutôi. Ureueng agam nyang ék meukawen dua, lhèe sampoe peuet, nyan ureueng agam nyang paleng saba. Adak iteunak lé inong ikim dong keunan. Pas lagèe teunak bubiri na. Nye, nye, nye. Meunyoe tanyoe hana saba, hana peukara. Makai kamoe nyang sidroe-droe nyoe, makai cuba kalon. Ya kalon. Mangat ureueng inong nyang saboh lakoe ramé-ramé jih nan dibandingkan tanyoe ngon saboh lakoe ata droe tanyoe. Ya kalon. Mana saba? Makai pakon ureueng nyang ramé inong gèt, sabarnya luar biasa, sabarnya biasa luar biasa. Sabarnya biasa luar biasa. Iwoe rumoh nyoe, hana ibuka pintu, iwoe rumoh jih. Rumoh jih pih itôp pintu, iwoe rumoh saboh teuk. Tedeng-teng, tedeng-teng, ngon Honda. Ngon Honda, hana ngon moto, ka teupeue gasien takarak cit tu. Kadang-kadang ureueng nyan keuneuk keujak. Asai ka teuga badan ka ék malu, laju. Hana iteupeue lheueh nyan meuapi-api. Woe rumoh nyoe itôp pintu. Woe rumoh nyang keupeuet nyan harapan keuneuk nyan pih gunci pintu. Ujong jih ho, kon meudasah. Nan éh. Meunyoe inan éh ureueng nyang hana ibi tamong lam rumoh lé inong, item teungeut. Item teungeut. Ha, nyang keutrok watèe suboh inan. Nyan ureueng nyang paleng sabar. Sesabar-sabarnya kami laki-laki, kakak. Tapi itu ingat, ada batasnya. Na batas. Dia banyak ék laju. Na banda batas. Nah, as-sabiru haddun, sabar itu punya batas. Makanya bapak-bapak, ibu terutama, bapak teman bandum, meunyoe inong teungoh sayang, dia sayang juga inong. Meunyoe lakoe teungoh sayang geutanyoe kakak, bèk meuciunyeh. Ha? Sebab pakon? Di antara dua manusia, laki-laki dan perempuan ini berbeda karakter, berbeda sifat, tapi watèe beungèh nyan beda-beda cit. Ha, lagèe nyan. Tapi meunyoe malam nyoe lôn keuneuk peugah kakak, ibu, bapak, nyoe tanyoe ingin jujur malam nyoe, nyoe tanyoe ingin jujur malam nyoe. Lôn jujur, mewakili daripada suami-suami kalian. Walaupun mereka tak akui ini. Nyoe jujur, oh. Kalau berbicara tentang setia di antara laki-laki dan wanita, nyoe leubeh that seutia ureueng inong dibanding ureueng agam. Meunyoe ata jih tapeugah, meudeungoe itu beutôi. Tapi itu kenyataan, realita, fakta, bahkan survei membuktikan. Contoh kali. Setia that ureueng inong. Maka selama istri belum masih setia kepada kita, jaga mereka baik-baik. Tapi ingat, meunyoe inong ka mulai teupeh, meunyoe inong ka mulai beungèh, leubeh ilap jih daripada rimueng gata manok. Bèk maya. Ras terkuat di dunia tak lain adalah mereka. Tanyoe agam kepala keluarga lam KK. Di rumah ujoe marit. Awaknya kepala keluarga. Sebesar apapun badan kita, setinggi apapun pangkat tanyoe, setegak apapun tanyoe agam, ngon awaknyan, laén. Ikamoe teungku-teungku aja kamoe peugah bak murit-murit kamoe. Apa nyoe kah, apa nyoe kah, apa nyoe kah. Ikah nyoe ka tuléh, nyoe ka tuléh, nyoe ka tuléh. Bak inong ujoe keuh, bak inong ujoe keuh. Nyoe lagèe nyoe ka tagun, nyoe ka coh, nyoe ka coh, nyoe ka tagun, kemudian nyoe ka tagun, kemudian nyoe ka peuduek, kemudian nyoe ka coh, nyoe ka pagang, kemudian nyoe ka ujoe. Inong hana ikheun sapeue dong. Eungkôt bak jaroe. Abéh narit, eungkôt ka muka dia. Preman dia kan di luar. Di rumah ujoe tes, ujoe tre tiga. Han jiteubiet kompor gas rot tingkap. Ha kan? Bèk awak nyan pike awak nyoe tu nyang hana jak beuet lagèe nyan, kamoe nyang teungku lagèe nyan jih. Mupake jih. Lap-lap jih sibagoe. Bak geuh nyoe. Bèk nyoe pike teungku hana meusyaitan. Raya syaitan bak teungku. Makin raya teungku, makin meubulèe dada syaitan bak teungku. Raya, raya syaitan bak teungku. Ada tapeugah beujeulaih-jeulaih juga adik-adik dia. Man teungku-teungku sama. Teungku na yo keuinong teungku-teungku, hak, hak. Deungoe malèe inong lom gura jih buet nyan. Lé peugah keu lôn jak beulatôi itu. Diwoe lé ho malôn. Tapi inilah kenyataannya. Peurumoh teungku mupake cit ngon teungku. Hana patéh awak nyoe jadang nyoe bak peurumoh teungku. Macik-macik na tông pake ngon cik macik ngon teungku macik, arak ti oro. Teungku beungèh cit, beungèh. Cuma meunyoe beungèh bak inong itu masih ditolerir. Mupake lam rumoh tangga masih bisa ditolerir. Tapi lôn nyang hana galak lôn deungon beurita-beurita baru nyoe. Kita punya silap, iya. Kita punya salah itu benar. Tapi ingat, salah tanyoe nyoe dak jeuet bèk meukait ngon gob laén. Pertama asusila, teutap baik. Ancu gara-gara tanyoe. Ancu dayah-dayah karena tanyoe. Kurang setuju juga saya kan. Lôn kurang timbang cit lôn deungoe. Mana lagi nyoe? Balek. Di Simeulue. Baru-baru ini ada berita Walid. Tahu kalian? Tahu kalian? Awai tak kau berita apa-apa tu? Bukan? Jinoe padit ramé ureueng tuha ragu jak intat aneuk buet bak dayah. Ragu jak intat aneuk inong bak dayah. Ragu. Intat inong tu, alah hancu. Udah intat idéh, hancu. Hana tuho jak intat lé. Ragu. Kon salah ureueng tuha lé jinoe hana jak intat aneuk bak dayah. Ka ragu. Pakon ragu? Karena tanyoe. Pakon kejadian lagèe itu terjadi? Beuklam lôn nyoe cit lôn sampaikan. Kenapa itu terjadi? Nyang beuklam pakon kejadian nyan bisa terjadi? Ketika taamati, takalon-kalon, tapeurati-peurati, taikuti, tabaca kakak ibu, ternyata pimpinan dayah, pimpinan-pimpinan balek, ternyata sebabnya dengan istri. Nyoe efek. Maka jih ibu-ibu nyang peurumoh-peurumoh pimpinan, dak jeuet bèk reunggang lakoe, Bu. Ho jak lakoe keunan tanyoe. Hana yue jak, bèk jak. Awak nyoe beutôi, beutôi lôn peugah. Beutôi. Ini serius. Sebenarnya tak layak kusampaikan, lôn sampaikan nyoe, lôn tuan peutrok nyoe kakak ibu. Tapi mesti lôn peutrok. Karena efek paling besar. Efek paling besar. Akhirnya. Jadi, pimpinan dayah kalau bisa bukan meukawen. Lheueh meukawen, bèk jareuk, bèk jareuk ngon inong. Bahaya. Kemudian tanya bapak lagèe nyan cit. Nyoe di inong jok-jok bak teungku, kalon-kalon teungku. Nyoe tolong peugah jeulaih-jeulaih ju. Kalon-kalon teungku. Meunyoe teungku leubeh ganteng daripada tanyoe, hana peugah. Hana peugah. Han silap teungku, silap inong tanyoe. Mi meunyoe ka tapeuduek ikeue panggang, dak gèt that akai mi lileh ya bah hai. Ingat. Jangan kalian jebak kami. Bèk jebak-jebak. Makna jih peue? Tapeudiyeu ju meunan. Jak ju, hana masalah, ka buet ju nyan teungku, lôn peucaya peunoh-peunoh, mak teungku ridha, peunoh-peunoh. Hana peukara. Hana peukara. Peuteun-peuteun. Dah, kembali kita ke persoalan dasar kita tadi. Apa? Ketika itu Abrahah juga mati. Jadi, seuteuga-teuga dia tetap mati. Tinggai preh watèe tu. "Iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Meunyoe ka trok ajai sidroe hamba, tak bisa minta ditakhirkan dan tak bisa minta didahulukan. Pet ka udép lôn teungku, lôn keuneuk maté jinoe teungku. Meunyoe gohlom jatah ceukat han maté. Han maté. Ilôn mangat that udép teungku dak jeuet bèk jinoe maté, meunyoe ka trok jatah tak keumah deh. Ramé ureuëng nyang keuneuk maté tapi hana maté. Ramé ureuëng nyang yo keu maté tapi bagaih paneuk umu. Makanya, kullu nafsin za'iqatul maut, tiap yang bernyawa itu pasti merasakan kematian. Kapan? Ketika masanya itu sampai. Maka, ya abang-abang, adik-adik, jangan terlalu sombong. Mati nyoe lam genggaman Allah. Lam takdir Allah Ta'ala. Mati. Geusöm maté, yaitu di dalam usia kita, bukan dalam sehat ngon sakit. Ha, lagée nyan. Padit usia dalam donya nyoe, itu rahasia daripada Allah. Kon karena sehat tanyoe maté dan kon karena sakit. Ureuëng sehat maté, ma ureuëng sakit hana payah tanyong lé. Bék tanyoe teungoh sakit hana cit teuingat keu desya. Teungoh sakit, saboh-saboh napah teungoh sakit. Nah, sakit nyoe kon ada dia maté, nyoe ureuëng sehat na cit maté. Ureuëng sehat maté, ma ureuëng sakit hana payah peugah lé cit maté. Nyan maksud jih. Sama lagée ureuëng peugah peue? Ureuëng seumayang ka teuntée tamong syeuruga. Dub ureuëng seumayang gohlom teuntée tamong syeuruga. Ma nyang hana seumayang keuneuk tamong syeuruga. Bak awai lom. Ai tem. Dub ureuëng nyang seumayang gohlom teuntée geupeutamong lé Allah lam syeuruga. Ma nyang hana seumayang, meuhot nyan ju. Alah. Lagée nyan. Dah ya? Hadirin kaum muslimin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dah kembali kita ke persoalan dasar. Jadi Nabi tanyoe lahé lam thon gajah watée nyan. Tahun gajah. Dinamakan dengan Amul Fil. Dalam tahun fil itu tak ada di jazirah Arab di kota Mekah yang lahé aneuk inong, bandum agam. Yang lahé dalam thon nyan nyang sigoe ngon baginda Nabi mandum lahé aneuk agam. Aneuk inong. Nyang kana USG, USG watée nyan ilôh inong watée lahé agam. Tapi USG hana watée nyan. Nyang na jinoe USG. USG nyan hampir 80% itu benar, ya. Tapi na cit kadang-kadang. Keumeue ilôh, watée lahé ka sidroe, gadôh sidroe lé ho. Na cit lagée na. Di gampông na deh. Peusiap, peusiap jua. Itanya pada ilôh nyan pada peusiap. Na nyang model ilôh inong. Bloe ju pakaian inong, bloe bantai inong, kemudian warna pink. Lahé ka agam. Patah cit na. Na nyang ilôh dua droe. Kemudian watée lahé sidroe jih ka teupeusiap, pinah na masalah. Jih tinggai untuk adik jih. Lagée nyan. Tapi rata-rata lagée nyan USG. Dah ya? Lahirnya baginda Nabi itu bertepatan hampir masuk waktu subuh. Rab itamong watée suboh. Ketika para malaikat Allah bak watée nyan kakak ibu yang sudah naik ke langit, subuh itu, pertukaran shift ketika itu. Sebab dua goe siuroe simalam pertukaran shift malaikat. Le suboh, sigohlom suboh, le suboh, ha? Le suboh ék sigoe, kemudian le asar, sigohlom le asar sigoe, turun. Nah, lagée nyan, tukar-tukar shift, ha? Tukar-tukar shift. Maka jih doa yang paling lagak, le seumayang suboh, kemudian le seumayang asar. Lagée nyan. Maka trok bak boh nan aneuk lagak tawadhakkan nan aneuk le seumayang asar. Kiban cara taboh nan aneuk, Teungku? Maka nyoe abang-abang tuan ban bandum, kalau bisa dak jeuet, nyoe kalau bisa dak jeuet, kalau bisa. Bék sampai boh nan aneuk api beutungku jih. Teungku. Meuninggai Teungku, bidan Teungku, khanuri udai lôn Teungku, ri tujoh buleuen, thon hukong Teungku, boh nan aneuk Teungku, jak bak kubu Teungku. Mandum Teungku. Ujoe tanyoe, tanyoe bu, tanyoe ayah, tanyoe nyang buet. Mailong kon Teungku, aneuk ureueng Aceh Teungku mandum. Mana jak buet Teungku, dak hana jak buet, tetap Teungku. Tanyoe Teungku mandum. Hana seumayang, Teungku, Teungku hana seumayang mati. Boh yue na aneuk nyan. Mancara taboh kiban Teungku, nyoe keu ileumèe biôh ibu. Bèk sibuk. Ayo. Lheueh seumayang asar uroe keulapan. Hari ketujuh setelah hari kelahirannya, uroe keulapan. Nyoe ka iwoe rumoh sakét, dak operasi ka iwoe, dak kon operasi pi ka iwoe. Bak meunyoe operasi, lhèe uroe. Meunyoe hana operasi, malam lahé beungoh beurangkat. Dokto hai kalon jih nyang payek-payek na. Lapoh, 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 hai jih ibu-ibu. Ada tanyoe lagèe nyan. Biôk silap dokto kadang-kadang enteuk, biôk silap perawat enteuk, bagaih ilap tanyoe. Ata awak nyan pike keu mak tanyoe, keu inong tanyoe dong. Nyan pike keu ureueng laén. Banyak daripada kita kadang-kadang. Bunoe bak Zainal Abidin lôn ceramah. Mugoh bunoe. Turah bak awak nyan biu. Teuntang peutimang keuluwarga pasien. Na lôn peugah bak awak, kamoe keuluwarga pasien nyoe, Bu, Bapak, kon peulaén kamoe beungéh-beungéh. Harapan satu-satunya kami, orang tua kami yang sampai kami bawa ke sini, istri kami yang kami bawa ke sini adalah kalian. Meunyoe ka trok keunoe rumoh sakét, hana harapan laén kamoe seulaén awak nyoe. Cuma meunyoe teuga that awak nyoe umpama meunyék-nyék ngon kamoe, keumudian hana awak nyoe peuduli, soe nyang han beungéh? Bak awak nyan lôn kheun. Nyoe tak bak awak nyoe kon lagèe nyan lé lôn kheun. Sampai tapeuaman bandua ai. Teukeudi kadang lambat biôk diatasi. Lambat biôk kadang enteuk dicok aneuk tanyoe atau mak tanyoe atau inong tanyoe. Maklum ilèe tanyoe lé beugèt-gèt. Pakon trép that. Inong lôn meukarat. Bèk trép that, Bu. Upaya kuleungkot meja ilèe. Rasai bèk. Tem peuteun. Tanyoe meunyoe keuneuk beungèh, cit na watèe beungèh. Cit na watèe beungèh. Lagèe nyan. Eh? Tem peuteun. Nyoe lagèe nyan lôn peugah, nyoe lagèe nyan lôn peugah. Pokoknya lagèe nyan keubeue aman gitu. Dah. Mana lagèe nyoe? Eh, peue nyoe? Hah? Engku. Lahé aneuk bunoe ka? Agam mandum. Agam. Bertepatan pada malam Isnin 12 Rabiul Awal tahun gajah, watèe nyan Nabi tanyoe lahé keunoe ubu, Nabi tanyoe lahé, Nabi Isra Mi'raj Senin. Nabi tanyoe wafeuet juga hari Senin. Ban lhèe Senin. Lahé Senin, Isra Mi'raj Senin, wafeuet Senin. Cuman Nabi tanyoe wafeuet Senin, geupeukubu tuboh Nabi, jasad Nabi tanyoe nyang mulia uroe Rabu, dua uroe. Jasad Nabi dipendam ketika itu, dua uroe. Senin meuninggai, Rabu baru geupeukubu. Man trép that teungku, bagaimana peugèt man? Pakon trép that teungku? Bapak kuteupeue na lôn inan. Lagèe nyan jih lé. Man jeuet lagèe nyan teungku, bak Nabi jeuet. Bak tanyoe, bak tanyoe han jeuet. Tanyoe hana peutaprom tuboh tanyoe, manyèt tanyoe. Bèk dua uroe, siuroe jeuet, hai dijeuet manoe lé, teungku imum ka gumbong lagèe nyan. Mata ka mulai teubuka biôh, mampu dah peumanö. Ka tiram buka mata, mata duek inan. Eh, jadi makna lagèe nyoe, kalau tanyoe kakak ibu, geuyue lé Nabi tanyoe meunyoe na ureueng maté bagah-bagah peukubu. Bagah-bagah peukubu. Nyoe na ureueng maté. Meuninggai beungoh, peukubu ju, cok uroe beukana lam kubu. Cok uroe meuninggai, lheueh leuhô beuseupôt beukana lam kubu. Seupôt meuninggai, lheueh isya beukana lam kubu. Lheueh isya meuninggai, hana peukarab peukubu teungoh malam. Na soe keumeung jak kubu. Sebab, lôn awak kubu di gampông. Lôn keutua jirat di gampông. Mantong trép sigoe lôn woe nyoe na ureueng meuninggai, pakri meunurot awak nyan ju. Nampak keu nyoe? Meunyoe na ureueng meuninggai, telepon lôn lé awak nyan, "Teungku, nyoe pat tatanom Teungku, pat tatanom Teungku." Lôn kalon lé tu. Meunyoe ureueng na seumayang, ha, tang nyoe. Nyoe nyang hana seumayang tu, kugesé-gesé ju bak jih. Ha, geuh nyan. Nyoe bak nyoe kosong dah Teungku, bak jih kaku. Cuma tahu-tahu ma awak ai na. Kita buat tempat jih. Buat tempat jih na. Nyoe peureulèe lagèe nyan abang, tapi bèk kheun-kheun. Tiep geutanyoe dong. Makanya nyoe ketua-ketua jirat nyoe peureulèe, beutôi telepon lôn tiga-tiga. Takalon hana seumayang, ka uroe-uroe hana seumayang, cit hana seumayang. Nyang planning ju. Nyoe teukeudi maté blah jih. Peugah jih bak anggota tanyoe, nyoe teukeudi maté yah hawa nyan bèk katanyong lé tang nyan aku. Lagèe nyan jih. Bèk tajak peugah, hana seumayang keudeh pu. Nyang karu deungon keuluwarga jih. Karu. Ya sah parang keunan. Jadi kiban cit nyang lagèe nyan cara jih, bèk peugah. Tanyoe. Nyoe aneuk miet, brah nyoe bèk teuntara dak. Nyoe ureueng na ibadah, apa dua teungoh. Kemudian nyoe ureueng, apa dua binéh nyan. Nyoe cit hana sagai, awak binéh jih. Binéh jih. Tapi-tapi jih mana matu atu. Ngai meurumpok inan. Lagèe oh santiang tak lam kubu ikut nyoe. Aku mah. Walaupun tanyoe inan cit beukubu singoh. Mah nyoe tapeugah ya, nyoe tapeugah ipreh nyoe. Tamong nyoe keunan kaya peugah, cit teungku salah hoi. Eh? Eh. Ilôn pernah teuku kubu awak nyan. Lôn peutunyok teuntang nyoe ku. Gét. Uju, lôn ku phon. Ka lheueh, aku awak nyoe. Ilôn hana kumat, hana kumat ku, kumat lé tanoh. Nyang muda-muda na padit droe. Aku. Pudok ju, pudok teungoh ikuh ku, teungoh ikuh ku, geulubum teungku keureunda. Teungoh ikuh, teungoh icén bateue. Keureunda bang, ikheun ikatôb balek. Mai lôn peue bak peugah lom. Kuh binéh nyan biu. Kuh lom, kuh lom. Kupuek ija kapan keunoe. Lé ateueh jih, bang ija kapan bang. Ka tulak balek. Mai lôn di ateueh. Teukeudi teubiet bagaih kupu. Ka lheueh kupeugah bahwa teukeudi imat awak keuh han kutulông. Ata nyoe jujur nyoe. Bèk teuga peugah bang na seutia bang, kon na seutia na seutia. Nyan peue seutia? Dihila keunan preh na tanyoe. Meunyoe teungoh malam, takuh kubu. Keunong ija kapan. Ban taloh ija kapan, itarek balek u dalam. Ho tanyoe. Ureueng nyang peumanoe mayat, oke. Kamoe nyang kuh kubu, na tuho-tuho peurasaan. Kadang cit ipreh bak muka pintoe. Kapeue-kapeue nyak kapan lôn niki. Maho kamoe. Makajih meunyoe teukeudi meuninggai malam, meuninggai teungoh malam, preh beungoh, hana peukara. Jra goe. Dah. Hadirin kaum muslimin dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian, yue peubagah seumayang, seumayang yue peubagah. Nyang dikeue-dikeue seumayang. Kemudian lheueh nyan meunyoe na péng, meunyoe na utang, bayeue utang. Kemudian lheueh nyan pula, meunyoe na aneuk gadih, meunyoe na aneuk gadih, na ureueng teuka jok ju, hana peue peuteun-peuteun. Nyoe jameun hana peuteun-peuteun lé. Jok ju. Agam kureueng nyoe. Inoe ramé. Peuteun ju, peuteun, peuteun. Tak awak nyoe peuteun tu kalon. Kalon hana patéh. Oh, janda lagot. Ngon adik-adik lagèe nyan cit. Kawén ju. Bèk maksiet. Adik lagèe nyan cit, kawén. Luan sipéng nunggu, kiban nunggu, jeulamé hana, imong manyam nunggu, laén hana nunggu, cit imong manyam. Janda ju ilèe datang ha. Janda imong manyam ka jeuet na. Bèk mita teulayu mak dia nyoe. Muda-muda lagi. Malèe lôn ngon janda Teungku. Eh! Jangan kalian pikir janda itu hina. Rasul sallallahu alaihi wasallam pernikahan pertama beliau ketika usia beliau 25 tahun dengan seorang janda bernama Khadijah, istri daripada ketika itu Abi Halah berusia 40 tahun. Adakah malu Rasul? Tidak. Kemana? Janda. 15 thôn tuha Khadijah ngon Nabi. Pai tanyong, nyan cit tamita. Bèk tanyoe 25 tamita nyang 60. Kadang lampu mirah tu, pai tanyoe lé ngon. Inoe ka pak cik, padahai cik nyan. Takeuneuk peugah nyan hana teujeuet. Han tapeugah cuti nyan. Teukeudi tanyoe lé ngon teujeuet peugah. Teujeuet peugah. Inong ka pat, leubeh keu mak agak itu. Maksudnya kan yang agak-agak nyan betul. Steril lah betul. Jadi tameh hana malèe dengan tembak. Mayang lagak tameukawen Teungku, meugadih. Meugadih. Maka peue cit Teungku yuem ngon janda Teungku, maham sepeng bagi. Asing dah. Iji apa? Tacot boh mangga meunurot gunong. Meunyoe gunong tanyoe panyang, tacot boh pucok greh-greh. Masak-masak. Meunyoe gunong tanyoe simeter seungoh, cok nyang yub. Walaupun cohok-cohok biôh. Boh mangga cit na ni. Iji cot meunurot gunong bèk takarat. Teusuak dah nyoe. Nyoe gunong 3 meter, takusi, teukeudi tacot meuteumé, oke, teukeudi hana, meutumpok yub. Gaya ni ji. Beli pula gaya ji. Memang ramai tak jelas dah, anu. Kan terlalu dah, keterlaluan kalian. Ya, aneuk muda tengah dah ilèe. Mau punya proposal ke awaknyoe, meukat selamat awaknyoe. Meunyoe lôn kupeugah, kong keu lôn, kong kupeugah lôn, kalau kupeugah. Kong kupeugah lôn, keu aneuk muda kalon. Hana sayang awaknyoe kalon, aneuk muda meupayeuk-payeuk di gampông. Meuputi-puti bak-bak sot inan. Cuba kalon. Dan nyang ka putéh di ôn ui. Na weueh awaknyoe. Meuh 6 juta simanyam. Nam, nam, nam. Turi macam nam, nam. 6 juta. Inoe padit biasa? 15. 20. Inoe 15 beu 20. 15. 15, 20. Lam Lagang. 15. Masjid As-Sadaqah. Mahan mati Lam Lagang. Aneuk muda itu. 15 Ka 90 juta, keu meuh mantong 90 juta. Dalam keperluan. Inoe di Aceh tameukawen jinoe dek, meunyoe keuneuk resmi dek, beuna péng 200, meunyoe hana 200 piôh. Nyoe ngon acara tanyoe kana. 150 ubit acara. Man 150 nyoe jameun. Lalée meu'en sidroe dak teumé? Mubulée tumét tanyoe hana teumé. Hai, tameukawen teungoh soe? Ceukak ureueng tuha lom. Hana malée bak kah? Makanya nyoe adik-adik keureuja, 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 keureuja. Mita. Jak beuet pih ka han. Kuliah pih han. Keureuja nyoe. Capek. Ka han malem kaya. Lé hana malem tampeng nyoe. Payeup, payeup, payeup. Keureuja nyoe beurang. Beuyakin, beugigeh. Hana teupeue keureuja lé Teungku. Keureuja hana teupeue. Bék sigoe meukawen singoh bak ureueng chik. Mak uwen. Na péng kah bak ayah? Ka hék that ayah tanyoe. Anco tapak ayah tanyoe, anco muka ayah tanyoe bak geupeurayeuk nyoe. Meukawen bak tanyoe cit nyoe, bak tanyoe cit nyoe. Tak malu kalian? Pat awak nyoe peuduek rasa malée aneuk muda, Pak? Ilôn beurani lôn peugah lagée nyoe, lôn peumeukawen keudroe lôn. Hai Teungku laén, peue laén, kon ureueng lôn. Panas dak Teungku, mungkin lagée nyoe. Keureuja nyoe. Minimal, minimal, minimal. Kalau meukawen awak nyoe siteungoh beuna. Meunyoe habéh 150, 80 beuna. Geuh nyan. Bék dari nol. Lôn teun dong mak, laén bak mak mandum. Nyoe kon biasa nyoe. 80 beuna peuduek péng 80. 80 juta. Pak mita, pak mita, mita ni. Nah, tu pak mita, Teungku mita. Ngon dari demu. Benda Aceh hana Teungku beurangkat Malaysia deh, kubu cit inoe. Sebab raseuki tanyoe nyang na inoe di Banda Aceh, kon awak Banda Aceh mandum inoe raseuki. Ramé nyang kon awak Banda Aceh inoe raseuki, Banda Aceh. Nyang Banda Aceh peue kon? Aceh Besar Banda Aceh? Oh, Banda Aceh. Nyoe lam lagang inoe, peue mandum awak lam lagang, raseuki lam lagang kon. Bék tapreh-preh nyoe. Meunyoe kon inoe raseuki mubulée tumét hana teumé. Bulée tumét. Di lam lagang ramé awak luwa nyang na raseuki nyoe. Awak lam lagang hana. Kalon, gugok muka kalon, gugok kalon. Pakon karena kon inoe raseuki nyoe. Ya kan? Pat jak raseuki nyoe Teungku, mita pat geupeuduek lom Allah. Allah tiep uroe geutabu raseuki. Tinggai mita pat geupeuduek. Aceh kaya, tapi kon mandum ureueng Aceh beukaya. Hai tem. Maka ilôn hana setuju lôn nyoe. Aceh ini makmur. Seharusnya orang Aceh ini mesti makmur. Hai tem, bang. Ka sunnatullah tanyoe lagée nyoe. Dubai itu negeri kaya. Brunei Darussalam itu negeri kaya. Masih ada pengemis di sana. Mantong na ureueng gasien dia. Ka sunnatullah lagée nyoe, meunyoe mangat mandum ureueng Aceh, hana soe mupadé, hana soe tron u blang. Meunyoe hana soe tron u blang, peue tapajoh? Padé impor, Teungku, padé impor dari Thailand. Jinoe ka na plastik iboh breuh. Nyan taeu. Tadi cit ka sunnatullah jih. Walaupun Aceh nyoe nanggroe kaya, mandum, hana mandum ureueng Aceh nyoe akan tenang, akan bahagia, akan kaya. Hana hai tem, nyoe ka sunnatullah. Di Aceh Timu, na minyeuk. Pertalite ideh teubiet, Pertalite. Dexlite ideh teubiet. Dek. Solar ideh teubiet, minyeuk tanoh ideh teubiet. Peue minyeuk lom? Pokok minyeuk-minyeuk ideh teubiet. Peue awak Aceh Timu na teumeung minyeuk awak mandum? Ha, ramé cit nyang antri bak galon. Padahai awak teumeung minyeuk. Awak apak itok minyeuk teubiet. Itanyong pat tatok angén. Ya kan? Tapi hana mandum awak Aceh Timu na mandum raseuki. Aceh Utara gah. Keu mandum awak Aceh Utara itimu gah. Lagée na mupake ju, mupake masalah gah lé kilo. Padahai kok mangat awaknyan tinggai mé-mé tabung keunan culok biôk. Gah-gah pikir harus gas. Daripada Aceh Utara gas. Pasal juga gua. Kok mangat? Han. Payah bloe cit. Ikot aturan cit. Sebab kok mandum rezeki deungon inan, kiban kiat nah. Lagèe nyang geupeugah lé Allah Taala. Inoe di, alah. Di Aceh Barat. Batu bara. Batu bara. Peue mandum Aceh Barat iteupeue batu bara, ha? Meuikalot na nyang hana iteupeue pat batu bara. Oh, ateueh hai peumeu'en. Dari deh, lambot ju, lam kapai ju, lam kapai ju. Nyang keulieng-keulieng jalan batu bara. Lewat dayuk nyan. Aceh Selatan, meuh. Kamoe itu ngon meurak tangoe meuh. Saboh umpang na nyang 3 gram iteubiet, 3 gram simayam. Na nyang 1 gram, na nyang 2 gram. Saboh umpang, umpang ubit, umpang 15 kilo. Peue mandum aneuk Aceh Selatan itu meuh. Ha, ramé cit nyang payek-payek gohlom na jeulamé jinoe. Padahai kok mangat dak kamoe deh. Tinggai jak cok padum boh umpang, giléng, ajok keu meuh. Na meuh, ka beutôi ya? Tapi hana mandum inan rezeki. Gob laén dipeuék saboh umpang iteumeue 3 gram. Itanyoe 20 boh umpang. Meunyoe kon inan jatah rezeki, kon gram iteubiet, angén. Hugong kau geulenda. Makanya karena demikian adik-adik usaha kalian. Tak ada di kampung, keluar kalian. Teubiet awak nyoe. Kon tajak cok rezeki gob i luwa, tajak cok rezeki tanyoe geupeuduek lé Allah jiôh that. Maka tanyoe kakak ibu meudoa. Meunyoe ka lakoe tanyoe nyang ka meukawen, tameudoa. Beda peudiyeu ndau. Meunan beurangkat lakoe tanyoe keureuja, ho geujak keureuja tinggai doa. Ya Allah, ya Tuhanku, meunyoe rezeki lakoe lôn mantong di langét neupeutron. Meunyoe rezeki lakoe lôn mantong lam bumoe neupeuék, neupeuteubiet. Meunyoe rezeki lôn jiôh neupeutô, ya Allah. Meunyoe rezeki kamoe miet neupeulé. Meunyoe rezeki kamoe hareuem neupeurhaleue. Lagèe nyan. Bèk beuo. Maka geupeuduek lé Allah Taala enteuk meunyoe kabul doa tanyoe geupeuduek inan-inan tu. Jadi hana jiôh that lam radar tanyoe lakoe tanyoe. Bisa takontrol. Maka dia Malaysia, pada teupeue dah kai. Di paté masa boh tu ide. Kontra aja dia. Ya Allah, ya Tuhanku, mudah rezeki lôn, ya Allah, mudah rezeki lakoe lôn. Nyan lakoe lôn ka iteubiet mita rezeki, ya Allah. Meunyoe rezeki lakoe lôn jiôh neupeutô, ya Allah, bèk trok u Malaysia takot meukawen saboh teuk. Meunyoe rezeki mantong di langét neupeutron, ya Allah. Meunyoe manyang that takot rhot, ya Allah. Rezeki mantong lam bumoe neupeuteubiet, ya Allah. Nyoe rezeki kamoe miet, ya Allah, neupeulé-lé that anggota kamoe tambah. Meunyoe rezeki kamoe payah meucok, ya Allah, neupeumudah. Meunyoe rezeki kamoe hareuem neupeurhaleue, ya Allah. Lagèe nyan. Tapi bèk pai kait-kait na, kait-kait na lôn tong peugah. Bèk nyang doa lagèe nyan. Im doa ngon Tuhan nyoe umum tong jih. Ya Allah, Tuhanku, mudah rezeki kamoe, ya Allah. Jadi aku belum tanoh. Na payah peudetil that, geuteupeue lé Allah Taala. Ya Allah, ya Tuhanku, na kubloe tanoh 4 kali 15 idéh di Lam Barô, ya Allah. Tu ngon Pertamina nyan, ya Allah. Kemudian yue mi seumeter 6 juta meunyoe lakèe kureueng limong seungoh kujok laju. Hana payah lagèe nyan jih meudoa ngon Tuhan. Hana payah khusus-khusus that jih ngon Tuhan. Tuhan geuteupeue. Sép, ya Allah, keunan tanoh biôh titipan Droeneuh, ya Allah, keuneuk kupeubloe, ya Allah. Beulagot, ya Allah. Lagèe nyan. Na kasih. Na payah taatu jih, kon lagèe bak agen. Agen, oh, adik luwah. Entah tanoh, pakriban keadaan tanoh, kemudian payah timbun peuhana, lok peuhana. Nya, nya agen, agen. Tuhan kon agen. Ya. Dah. Jadi kaum muslimin dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Dah ya. Jadi mari adik-adik berusahalah sebaik mungkin. Insya Allah dengan demikian kita nanti akan menjadi anak yang berhasil di masa yang akan datang. Meunyoe na aneuk gadih, meunyoe na ureueng teuka, peukawen ju boh, bèk peuteun-peuteun. Pakon? Bila aneuk gadih hana tapeukawen, maka kakak abang tuan ban bandum ibu, meunyoe jih peubuet maksiat bak Allah Taala, maka dosanya akan ikut ditanggung oleh kedua orang tuanya. Daripada tanyoe nyang tanggong, gèt jok bak lakoe ju, bah keu lakoe meulapoh-lapoh. Glah tanyoe, tanyoe ka hèk tapeulahé, ka hèk tapeurayeuk bapak, bah urusan lakoe itu kan. Didik hai piu. Nyang ka glah deh, Allah Taala. Adik-adik tuan bandum yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala, rasa jih ibu bapak, hampir 2 jam ka lôn tuan inoe idapui keu ibu bapak, mungkin nyoe dakwah nyang paling trép lôn. Biasa sijeuem seungoh ka lôn piu. Nyoe rab 2 jeuem. Jadi kadang na silap bak lôn maghrib tupéh até lôn, lakée meu'ah bri tan meu'ah. Kai buet apa peumeu'ah? Tameudoa biôh nyan tawoe ju ya, ya tawoe. Agak ni, ya. Kenapa dah karat ni dari ibu lôn kan lain lah. Tengok tambah lôn, tambah lawak lain. A'udzu billahi.